Ca'èpon dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qad aflahal mu'minun." Ongghu ontong orèng-orèng sè mukmin. "Alladzina hum fi shalatihim khashi'un." Iyâ jârèya orèng-orèng sè dâlem salatnya khusyuk. Kita nèka kaangghuy ngaollè kahusyu'an è dâlem salat. Kadhi ponapa kita nèka kaangghuy ngaollè kahusyu'an? Sabâb salat nèka merupakan sèttong kalakowan sè pertama kali hisab è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala è arè kiamat. "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah." Nèka sè diminta pertanggungan jawab kita è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna ilma. Amin ya rabbal alamin. Ayyuhal hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sadhâjâ kaparèngan nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, aropa nè'mat iman, nè'mat Islam, saèngghâna bhâdhân kaulâ sadhâjâ è sore mangkèn ka'dinto, otabâ è maghrib ka'dinto kita bisa ngalakonè pakonèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto salat maghrib secara berjamaah. Malar mandhâr napa sè èkalako sareng bhâdhân kaulâ sadhâjâ katarèma'a è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam tor salawat dâ' ka hadirat Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bhâdhân kaulâ ngatorraghi. Sè ka'emma, abhâkta bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâ' ka jhâlân sè èkaridhai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirin wal hadirat rahimakumullah. È sore mangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ ingin menyampaikan masalah bab salat. Bab salat. Nèka mungkin ampon sering disampaikan. Ca'èpon dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qad aflahal mu'minun." Ongghu ontong orèng-orèng sè mukmin. "Alladzina hum fi shalatihim khashi'un." Iyâ jârèya orèng-orèng sè dâlem salatnya khusyuk. Kita nèka kaangghuy ngaollè kahusyu'an è dâlem salat. Kadhi ponapa kita nèka kaangghuy ngaollè kahusyu'an? Sabâb salat nèka merupakan sèttong kalakowan sè pertama kali hisab è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala è arè kiamat. "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah." Nèka sè diminta pertanggungan jawab kita è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita terro ngaonèngana tingkatanèpon salat. Ngèrèng kita nèka kontrol dâ' ka abâ' dhibi', bâdâ è ka'emma kita salat kita. Sopajâ kita ngaonèngè tingkatan salat è dâlem salat kita. Menurut Ibnu Qayyim nèka, maratibus shalah, tingkatan-tingkatan salat nèka bâdâ lalèma'. Kita nèka bâdâ è ka'emma ta' onèng. Kontrol dâ' ka abâ' dhibi'. Sè partama èngghi ka'dinto salat sè nyalaka'aghi dâ' ka abâ'. Mu'aqabah. Èkoca' kalabân mu'aqabah. Nèka calaka'. Napa sè èkoca' ka'dinto? Ca'èpon ka'dinto, è dâlem ka'dinto, wa huwa dhalimun nafsih. Nèka dhalim dâ' ka abâ'na dhibi'. Kadhi napa mangkè dhalim kadhi ka'dinto? Karna ka'dinto è dâlem ngalakonè salat ka'dinto dâri wudu'na nèka salalu korang. Intaqasa min wudu'ihi, wudu'na korang, ta' samporna wudu'na. Artèna dhân-bâdhân ghi' ta' wudu'. Padahal Rasulullah nèka makon dâ' ka kita kaangghuy masamporna wudu'. Tapè orèng ka'dinto è dâlem wudu'na bhâi ampon korang. Ta' samporna. Mangkèn kita, ontol dâ' ka kita nèka. Kadhi napa wudu'na kita nèka? Sè ka'emma rokon, sè ka'emma sonnat, sè ka'emma makro. Nèka kodhu onèng kita nèka. Bânnè kita nèka awudu' kor dhân-bâdhân. Ya, pas samporna sakalè awudu'. Misal, dâri segi rokonèpon, rokonna nèka bâdâ nem-ennem. Sè partama èngghi ka'dinto massowè mowa. Nèka parlo èkaghâli sareng kita nèka. Kadhi napa massowè mowa? Ka'dinto molaè dâri tombuna rambut nèka, terros sampè' ka cangkem. Dâri kopèng ka kopèng. Nèka mowa. Harus ècapo' sadhâjâna. Nèka sè èkoca' kalabân massowè mowa. Nèka sè partama. Nèka anggotana. Manabi yang pertama nèka niat. Niat. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari. Manabi kita dilafadzkan. Nèka sè pertama, kemudian kedua massowè mowa. Kemudian sè nomor tello' nèka massowè tanang. Èmolaè dâri tanang. Terros ka attas, sampè' ka cèngkol. Terros polè ka bâbâ. Palengkap. Lebbi ta' napa, langkong saè. Marè sè kanan, sè kacèr. Sapanèka jhughân. Dâri molaè tanang santos dâ' ka cèngkol. Lebbi'i ta' napa. Nèka sè nomor tello'. Sè nomor empa', kaso massowè rambut. Sabâgiyân rambut nèka. Pokokna bâdâ sè ècapo' kalabân aèng. Langkong samporna ka'dinto èosabâghi ka sadhâjâna. Tapè bânnè èsèram nèka, èosabâghi sadhâjâna. Pas sè nomor saterrossèpon èngghi ka'dinto massowè soko. Sampè' sè soko nèka molaè dâri soko kantos dâ' ka napa mata kaki, mata soko. Nèka kan cacèt tèghâ nèka. Nèka kanan kacèr. Pas sè terakhir ka'dinto tertib. Dhâddhi bâdâ nem-ennem. Nèka kodhu dhika onèng. Bânnè kor dhân-bâdhân. Nèka ta' bahas nèka, nadhun kaulâ, tapè bahas masalah kasampornaanna salat. Terros ka'dinto, è sampèng ka'dinto jhughân, è sampèng wudu'na ta' samporna, ngghi. Jhughân mawaqituha. Napa? Bâktona. Kita bâktona kodhu teppa'. Awi è dâlem bâkto salat nèka bâdâ bâktona, bâdâ kennengnganna. Manabi kita nèka andi' kagiyatan, teptep nèka èdina'aghi sè nyamana bâkto nèka. Èdina'aghi sè nyamana kagiyatan ka'dinto kaangghuy ngalakonè salat sè lèma bâkto nèka. Misal mangkèn maghrib. Maghrib kol sanapa mangkèn? Nèka èjâgâ nèka. Asar sapanèka jhughân. Tapè manabi orèng sè ampon golongan sè partama nèka, nèka salalu ta' ajâgâ dâ' ka bâktona. Wudu'na ampon ta' samporna, bâktona ampon ta' samporna. Wa hududiha, jhughân katantowan-katantowanna. Katantowan-katantowanna salat napa? Misalnya syarat kadhi napa? Bahwa syarat nèka bâdâ syarat sah, bâdâ syarat wajib. Nèka kodhu onèng nèka, bânnè kor dhân-bâdhân kita salat. Pas saterrossèpon ghi ka'dinto wa arkaniha, rokon-rokonna. Kita nèka harus onèng sè ka'emma rokon, sè ka'emma sonnat. Apa kadhâng kala kita ta' onèng sè ka'emma rokon, sè ka'emma sonnat. Misal kanto, kita rokon sè wajib èbâca misalnya, nèka takbiratul ihram, nèka wajib nèka, termasuk rokon nèka. Ya Allahu Akbar, nèka wajib èbâca. Nèka rokon sè harus èbâca. Sabâb bâdâ rokon bacaan, bâdâ rokon gerakan. Nèka sè harus kita lakonè. Pas Fatihah, nèka harus nèka baca. Pas ka'dinto, lastarè ka'dinto tasyahud. Pas salawat, pas ka'dinto salam. Nèka sè èbâca, sè harus èbâca. Manabi è dâlem kita maca doa iftitah, maca doa ruku', maca doa sujud, toju' è antarana du sujud, nèka sadhâjâna sonnat. Lah nèka kodhu onèng kan kita. Dhâddhi orèng-orèng sè ta' anu ka'dinto ta' memperhatikan kadhi ka'dinto, sè penting asolat. Ta' memperhatikan ka'dinto. Maka saèngghâna orèng ka'dinto ta' samporna salatta, saèngghâna èkoca' golongan ka'dinto gorengan orèng sè, napa kassa'? Sè èkoca' ka'dinto mu'aqab, sè mendapatkan siksa. Akadhi dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Naraka otabâ calaka' mongghu dâ' ka orèng sè asalat. "Alladzina hum fi salatihim sahun." Ya, jârèya orèng-orèng sè è dâlem salatta lalai. Dhâddhi nèka tamaso' dâ' golongan ka'dinto. Dhâddhi, dâri molaè wudu'na, molaè sarat-saratta, otabâ rokon-rokonna, otabâ katantowan-katantowan sè bâdâ è salat nèka èlakonè kalabân sembarangan. Ta' ongghu-ongghu. Nèka tingkatan sè pertama. Kita bâdâ è kamma nèka mangkèn? Napa bâdâ nèng tingkat pertama? Nèka tingkat sè palèng mabâ. Mangkèn maso' dâ' ka nomor 2, tingkatan sè nomor 2. Tingkatan sè nomor 2 nèka èkoca' muhasab. Artinya diperhitungkan. Diperhitungkan. Ka'dinto orèng sè ajâgâ dâ' ka salatta, nèka, sè nomor 2 nèka, orèng sè ajâgâ dâ' ka salatta, termasuk ka'dinto wudu'na, bâkto-bâktona èjâgâ, jhughân katantowan-katantowanna èjâgâ, rokon-rokonna èjâgâ secara zahir. Tapè orèng ka'dinto selalu lepas. Lepas kadhi napa? È ka'dinto è dâlem mujahadana. È dâlem parjuwanganna è dâlem salat nèka. Sè maksod nèka ènga'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem kita mempertahankan mujahadah kita. Ngadhebbhi napa? Ngadhebbhi bisikan-bisikan sè bâdâ nèng è dâlem atè nèka. Nèka lepas kita nèka. Pokokna kita nèka abhâjâng, tapè ta' memperhatikan dâ' ka'dinto. Saèngghâna napa? Saèngghâna bisa èlang ka'dinto. Salatta bisa èlang noro' dâ' ka napa kassa' bisikan-bisikan ghellâ'. Sabâb kita nèka asambhâjâng nèka kadhâng kala bâdâ bisikan. Mulai pertama kita nèka Allahu Akbar, nèka dâteng sè nyamana bisikan. Bisikan napa? Enga' ka kompor, enga' ka bâlânjhâ, enga' napa? Nèka bisikan sè dâteng dâri sètan. Saèngghâna manabi ka'dinto èdina, maka ka'dinto larut kita nèka. Saèngghâna pèkkèran bân napa kassa' lintasan ghellâ' otabâ rintangan sè èadhebbhi kita noro' èlang bâsana. Saèngghâna terros ngalamon. Saèngghâna loppa dâ' ka raka'atta. Loppa dâ' ka tasyahud awwalla. Nèka bisa bhâi. Cem-macemma rintangan ka'dinto. Manabi kita nèka selalu larut è dâlem masalah lintasan ghellâ'. Saèngghâna ta' noro'. Saèngghâna èkoca' ka'dinto diperhitungkan salat nèka. Nèka sè nomor 2. Kita nèka bâdâ è kamma, nomor 1 napa nomor 2? Mangkèn bâdâ nomer tello'. Sè nomer tello'. Sè nomer tello' nèka ngaollè pangapora dâri Allah Ta'ala. Mukaffar, èsapora sareng Allah Ta'ala. Kadhi napa kanto tingkatan sè nomer tello' kanto? Man hafadha ala hududiha, orèng sè ajâgâ dâ' ka katantowan-katantowanna salat, padâna sè ghellâ' kanto ajâgâ dâ' ka katantowanna, wa arkaniha, ajâgâ jhughân dâ' ka rokon-rokonna. Sè kamma sè rokon kamma sonnat èjâgâ nèka. Wa jahada nafsahu, ajâgâ dâ' ka abâ'na, dâ' ka napsona èjâgâ. Fi daf'il wasawis nèka è dâlem nolak dâ' ka bisikan ghellâ'. Èjâgâ ongghu, ètolak sè nyamana, ta' ètarèma sè nyamana bisikan-bisikan. Manabi bâdâ napa bisikan dâ' ka kita nèka, enga' dâ' ka kita, enga' ka bâlânjhâ, enga' ka napa nèka, èbuwâng. Dhuli buwâng. Selalu èjâgâ nèka. Nah. Pas kanto jhughân pèkkèran-pèkkèran. Kadhâng kala manabi lintasan nèka pas asempung bân pèkkèran. Bâdâ enga' ka bâlânjhâ nèka bârâmma dhâggi' carana. Nèka ajhulun pèkkèran nèka. Dan nèka èjâgâ jhâ' sampè' terjadi kan. Saèngghâna napa? Ta' takèco' sè nyamana salat. Manabi tettep èjâgâ, salatta ta' takèco'. Saèngghâna ta' loppa rakaatta. Bahwa è dâlem salatta, maka orèng ka'dinto è dâlem salatta nèka bân dâlem parjuwanganna. Nèka kita nèka bâdâ nomer tello' napa nomer duwâ'? Sè èalami kita nèka. Nèka sè nomer tello'. Dhâddhi, lintasan-lintasan otabâ rintangan-rintangan sè èadhebbhi kita nèka selalu ditolak. Saèngghâna kita bâdâ nèng è alakonè salat bân è dâlem memperjuangkan abâ' supaya napso nèka ta' tanoro'. Saterrossèpon, sè nomer empa', tingkatan sè nomer empa'. Idza qama ila shalati, kalamon ngadheggâghi salat, ngalaksana'aghi salat, maka orèng ka'dinto nyamporna'aghi dâ' ka katantowan-katantowanna, nyamporna'aghi dâ' ka rokon-rokonna, èsamporna'aghi. Rokon-rokonna napa, sonnat-sonnatta napa diikuti sadhâjâna. Wa hududiha, bân tata carana nèka diikuti sadhâjâna. Saèngghâna ka'dinto è dâlem kita memperjuangkan ghellâ' nèka daripada napso-napsona ka'dinto, nolak dâ' ka bisikan-bisikan ka'dinto. Akhirnya napa ka'dinto? Sopajâ ka'dinto ajâgâ dâ' ka ka'dinto, sopajâ ta' èlang. Artèna salat nèka ta' buru, tettep kita nèka laksana'aghi dâlem salat. Tadâ' sama sakalè. Dhâddhi tadâ' napa kassa' sèttong sè èlanga. Nah, sabâb kita nèka kadhâng kala nèka loppa dâ' ka Allah Ta'ala è dâlem salat nèka. Sabâb kita nèka coma enga'na dâ' ka Allah Ta'ala nèka sè èjâgâ. È ka'dinto, kalabân ka'dinto nèka saèngghâna abâ' nèka è dâlem mempertahankan ka'dinto, saèngghâna ka'dinto ngaollè kasampornaan. Kasampornaan napa ka'dinto? Atè nèka tasellem è dâlem kahusyu'an dâ' ka Allah Ta'ala. Saèngghâna ka'dinto kita bhâktè dâ' ka Allah Ta'ala, bisa tettep enga' dâ' ka Allah Ta'ala. Nèka tingkatan sè nomer empa'. Nèka sè nomer empa'. Mangkèn sè nomer lèma', tingkatan sè palèng tèngghi nè. Nah, nèka usahakan kita nèka sampè' dâpa' dâ' ka'dinto. Nèka sè èmiliki dâ' ka para nabbhi, para rasul. Nèka napa' dâ' ka tingkatan ka'dinto. Sè nomer lèma' èngghi to, "Idza qama ila shalati," kalamon ngadheggâghi salat, maka qama ilaiha artèna ngalaksana'aghi ongghu. Akadhi sè napa sè èatorraghi sè nomer empa' ka'dinto, atè nèka ampon tasellem dâ' ka salatta ka'dinto, è dâlem abhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sè nomer lèma' nèka, saterrossèpon nèka, "Walakin ma'a hadza," kalabân ka'dinto nèka, "faqad akhadza qalbahu," maka pas èkala' sè nyamana atè ghellâ' sè enga' ghellâ' dâ' ka Allah Ta'ala, nèka èkala' atè ka'dinto, "wa wada'ahu baina yadaillah." Nèka pas èsabâ' è antarana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kita nèka tadâ' laèn nèka, antarana kita nèka atè nèka bân antarana Allah Ta'ala, berarti kanto ta' pernah loppa dâ' Allah Ta'ala è dâlem ngalaksana'aghi salat. بين يدي الله عز وجل ناظرا. Seolah-olah nèngalè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèngalè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dâlem ka'dinto mengintai otabâ rep-ngarep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena napa? Karena itu menunjukkan rasa cintana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaagunganèpon Allah Ta'ala aromasa kita nèka. كأنه تراه، كأنه يراه, seolah-olah kanto nèngalè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bâli polè dâ' ka maqamul ihsan, kedudukan è dâlem ihsan. Ya, kadhi dhâbuna Ghustè Rasulullah, abhâktèya bâ'na dâ' ka Allah Ta'ala, seolah-olah nèngalè dâ' ka Allah Ta'ala. Kalamon ta' bisa seolah-olah nèngalè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, فإنه يراك, maka Allah Ta'ala nèngalè dâ', ngolatè dâ'. أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه، فإنه يراك. Dan nèka bhuru kita ngollè maqamul ihsan. Kalabân ka'dinto sè tingkatan sè terakhir nèka bisa ngollè maqamul ihsan. أيها الحاضرين والحاضرات رحمكم الله. Nèka lèma' tingkatan è dâlem salat. Mangkèn kita kontrol dâ' ka abâ' dhibi'. Bâdâ nèng è ka'emma kita nèka. Palèng nya'-bânnya'na kita entarana nomer 2, nomer 3. Nomer 4 ta' mampu kèya. Ngèrèng kita nèka bahas è dâlem masalah sopajâ kita nambâi dâ' ka kahusyu'an kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ghellâ' ajelassaghi tentang masalah wudu. Mangkèn maso' dâ' ka bisaos, ringkas bisaos masalah rokon-rokonna salat. Sè ka'emma'an rokon, sè ka'emma'an sonnat. Rokon salat nèka bâdâ ngoca'aghi 13, bâdâ ngoca'aghi 14, bâdâ ngoca'aghi 17. Sadhâjâna samè. Sè partama ka'dinto an-niyat. Dhâddhi kita nèka asalat, partama kali kita nèka aniyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aniyat ngalangghuy ngalakonè salat. Nèka parlo diperjelas dâ' ka kita nèka. Salat napa? Sanapa raka'at? Dhâddhi nèka harus salat sonnat napa salat wajib. Nèka harus jelas dâ' ka abâ' dhibi'. Misalnya, أصلي فرض الظهر. Nèka sè jelas asalat fardu dhuhur. أربع ركعات, empa' raka'at. لله تعالى. Nèka ampon jelas nèka. Dhâddhi diucapkan kalabân lisan, nèka kalabân niyat. Niyat è dâlem atè. Kadhi ponapa manabi ta' dilafadzkan niyat ka'dinto? Ta' napa. Kalabân kita langsung Allahu Akbar tanpa niat. Tapi niatnya cuma dâlem atè. Tapi sè penting ka'dinto niat tuh. Bânnè lafadz niat. Nèka sè partama, niat. Sè nomor 2 nèka manjheng. Manabi sè mampo. Nèka manjheng nèka wajib nèka. Manabi mampo, ta' mampo, kèya lèngghi. Ta' mampo, mèrèng. Ta' mampo, aghentang. Ta' mampo, sabisana. Nèka Allah Ta'ala parèng karinganan dâ' ka kita. Tapè kita jhâ' manabi bisa manjheng, jhâ' toju', ta' kèngèng, ta'. Nèka salat wajib, manabi salat sunnat ta' napa. Nèka sè nomor 2. Nomor 3, èngghi takbiratul ihram. Takbiratul ihram nèka takbir sè partama salat. Kadhi napa lafadz Allahu Akbar? Manabi kita nèka masih maca niat ka'dinto, tapè kita ta' takbiratul ihram, laju pèra' neng-enneng, nèka ta' sah, tan. Harus dilafadzkan, akadhi ghellâ' sè èatorraghi. Rokon bacaan nèka termasuk takbiratul ihram. Allahu Akbar. Pas neng-enneng ka'dinto kita pas langsung ka'dinto. Norraghi dâ' ka imam, pasra dâ' ka imam. Ta' kèngèng nèka. Harus kita jhughân atakbir Allahu Akbar. Bân kita nèka, nèka bâdâ syarat nèka, takbiratul ihram nèka. Nèka sè takbiratul ihram. Pas ka'dinto maos Fatihah. Fatihah nèka termasuk rokon. Nèka sè nomer empa'. Kadhi ponapa manabi doa iftitah? Doa iftitah nèka tamaso' sunnat. Kadhâng kala nèka ta' ngaonèngè jhâ' ka'dinto doa iftitah tamaso' sunnat. Doa iftitah nèka tamaso' sunnat. Èbâca, saè. Ta' èbâca, ta' ponapa. Èbâca ollè ghânjhârân, ta' èbâca ta' ollè ghânjhârân. Nèka sunnat. Fatihah sè nomer empa' nèka. Dan nèka è dâlem Fatihah nèka harus kita ajhâr nèka è dâlem maos Fatihah. Jhâ' sampè' kita maos Fatihah nèka sala. Misal, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Jhâ' sampè' lopot nèka. Napa na kamma sè lopot? Biyasana nèka, "Alhamdulillahirabbil alamin." Nèka sala. Bânnè a, a. Bânnya' orèng nèka maca kalabân a. Alam nèka manabi bhâsa Arab nèka sakè'. Otabâ bisa alam nèka bendera, alamun bendera. Dhâddhi nèka manabi kita nèka sala wasanan. Manabi alam, ghi alam. Nah, dhâddhi kita nèka jhâ' sampè' sala. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Bâdâ sè kennèng baca maliki yaumiddin, ta' napa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nèka harus jelas tasydid. Iyya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nèka tasydid nèka harus menentukan juga nèka. È dâlem sana maca Fatihah. Iyyaka, iyya, manabi baca iyyaka. Nèka manabi ta' kalèp nèka èterrangaghi nèng è pangajiân sè, napa kassa' sè dhimèn nèka è kanto. Dhâddhi nèka, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Dhâddhi pajellas nèka, tasydid. "Ihdinas siratal mustaqim." Nèka tunjukkan shad nèka. "Ihdinas siratal mustaqim." Shad bân ta. Kadhâng kala nèka maca, "Ihdinas siratal mustaqim." Sala nèka. Sin. Nèka bânnè sin, tapè shad. "Ihdinas siratal mustaqim." Nèka parlo kita nèka ajhâr polè, jhân manabi kita lopot. Manabi betul nèka, ta' napa, kan. Sabâb nèka nantowaghi dâ' ka kita, nambâi dâ' ka kita kahusyu'an kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Siratal ladzina an'amta 'alaihim." Nèka sè bânnya' sala, ghi, perhatikan sè bânnya' sala. "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Nèka tasydid nèka yang diperhatikan. Waladdall. Nèka dobel nèka. Waladdallin. Nèka bânnya'na rèng-orèng nèka maca waladdallin. Sala nèka. Nèka kontrol dâ' ka abâ' dhibi'. Nèka pas buru ka politik nèka, pas amin ya, nah. Ya. Nèka waladdallin. Nah, nèka Fatihah. Nah, ngèrèng kita nèka manabi bâdâ abâ' nèka sè sala, pateppa' polè. Nèka Fatihah. Manabi sorat, ka'dinto saterrossèpon maos sorat, nèka soratta sonnat. Maca sorat nèka bisa sè èkaonèngè kita nèka. Ta' osa maca sorat sè lanjhâng-lanjhâng kita nèka. Manabi kanto bâdâ Al-Qur'an, maca Al-Qur'an ta' napa. Tapè manabi kita ngafallaghi, jhâ' ta' osa sè jhâng-lanjhâng. Anapa? Tako' ma'mumma, manabi imamma sala, tako' ta' bisa nyala'aghi. Nah, manabi maca kanto, ampon jelas kanto. Nèka pas ka'dinto sè saterrossèpon sè nomer lèma' èngghi ka'dinto aruku'. Aruku'. Aruku' nèka 90 derajat. 90 derajat nèka miring ongghu, nyèku jhâ' sè nona. Jhâ' sampè' kita sampè' manjheng kadhi kanto, ruku'na adhângnga ka attas. Otabâ ta' nyonglet sakalè. Lèbât dâri 90. Bâdâ bhâi sè nyonglet kanto. Bâdâ sè ta' dâpa'. Ruku'na Rasulullah nèka, manabi èsabâ' è ghellas èssè aèng nèka, aèngnga ta' ghâgghâr, nah. Mon sè kita bânnè aèngnga sè ghâgghâr, ghellassa ghâgghâr. Dâri ratana kanto. Dhâddhi ngèrèng kita nèka, usahakan pateppa' nèka ruku'na. Awalè kadhâng pas nyongngo' ka adâ' nèka. Misalnya, kita salat, pa ongghu-ongghu nèka salat. Nèka, ruku', è dâlem ruku' nèka, pamaosan subhana rabbiyal azimi nèka sonnat. Èbâca ollè ghânjhârân, ta' èbâca ta' ollè ghânjhârân. Tapè kanto nambâi kahusyu'an kita nèka. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana, maha soccè. Rabbi, Pangèran dhân kaulâ. Al-Azim, sè maha agung. Berarti kita nèka ta' agung. Ngagungngaghi dâ' ka Allah Ta'ala. Ngakoè jhâ' Allah Ta'ala nèka agung. Kita nèka ta' agung. Kita tadâ' hina è ajunanèpon Allah Ta'ala. Nèka aromasa jhâ' abâ' nèka hina è ajunan Allah Ta'ala, sehingga kita maca, "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi." Nèka sonnat tuh. Pas i'tidal, i'tidal nèka rokon. Di nomor sanapa nèka? Nomor 6, nomor 7. I'tidal, sami Allahu liman hamidah, bacaan sami Allahu liman hamidah nèka sonnat. Pas èjâwâb, "Rabbana walakal hamd." Nèka sonnat. Nah, nèka è dâlem i'tidal, i'tidal la nèka tamaso' rokon. Ta' ca-maca è dâlem i'tidal ta' pa-napa. Maca, "Rabbana walakal hamd, mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Bânnya' nèka bacaanna nèka. Nèka samè kanto. Pas saterrossèpon sè nomer 8, sujud. Sujud. Sujud nèka bâdâ dua syarat nèka, Rut. Sujud sè pertama, syarat sè pertama nèka terdiri dari pètto' anggota, ala sab'ati a'dha. Nèka papètto' anggota sujud sè kodhu bâdâ. Nèka bânnya' sakalè dhân kaulâ mangghi'i neng è masjid sè ta' napa' papètto'. Napa sè papètto' nèka? Dâi. Jelas nèka dâi, pas dua tanang. Dua tanang berarti tatello' ampon. To'ot, kanan kacèr. Lalèma', pas soko, dâdua. Berarti papètto'. Nèka kodhu nyeddhing dâ' ka tana. Kodhu nyeddhing dâ' ka tana, ka tempat sujud. Maksudnya ka tempat sujud. Manabi sala sèttongnga ta' nyeddhing, maka ta' sah sujudda. Misal, sokona èangka' salajâ. Bânnya' bilâ salat nèka sokona èangka' salajâ. Terutama è dâlem sujud sè kedua. Maka ka'dinto ta' sah, tan. Sujudda. Nèka syarat sè pertama. Dhâddhi, kodhu bâdâ papètto' nèka kodhu bâdâ. Syarat sè nomer 2, èngghi ka'dinto, ayyakunal jabha maksufah. Jadi, nèka, dâi nèka kodhu tabukka'. Misalnya ibu, bagian bâbinè'an nèka ngangghuy roko kadhâng sampè' notobhi dâ' ka dâi. Nèka ta' sah, tan. Dhâddhi ngèrèng kita kontrol. Jhâ' sampè' ka'dinto ta' sah kita salat kita. Manabi lakè'an, sapanèka jhughân. Pas songko'na pas èpakadhi ka'dinto. Asujud pasana. Tako' napa? Tako' rosak dâina. Nèka ta' sah, tan. Otabâ manabi lakè'an, otabâ binè'an, manabi ngangghuy roko atau ngangghuy surban, pas surbanna ghâgghâr ka adâ', èsujudi bân kita, maka nèka ta' sah, tan. Ma' bisa ta' sah, karena nèka termasuk anggota sè èangghuy bân kita. Lain halnya mangkèn manabi kita nèka surban ta' èangghuy pas èsabâ' nèka ghâbây sajâdâ. Lain. Bhidhâ. Mon roko ka sapanèka jhughân, ghâgghâr ka adâ' rokona amodel mangkèn rokon model, apa, Roko' mangkèn bânnya' sè model. Abâr-ghâlâbâr, pas ghâgghâr kaadâ', pas èsujudi bân kita. Kassa, tan. Nèka bânnya', ghi. Nèka bisa èkontrol dâ' ka kita nèka. Nèka sujud. Pas è ka'dinto kita èsonnataghi sujud nèka, manabi bâdâ pertanyaan dâ' kita nyakit, napa, tan? Terus tarè ka'dinto kita nèka è dâlem sujud nèka maca, "Subhana rabbiyal a'la." Sopajâ nambâi kita semma'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maha Soccè Pangèran dhân kaulâ sè Maha Tèngghi. Tadâ' sè lebbi tèngghi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita nèka ngabdi dâ' ka Allah Ta'ala palèng rendhâ, palèng mabâ. Sangkana kita è dâlem sujudda kita ngoca'aghi, "Subhana rabbiyal a'la." Anapa ma' kita nèka nandhâghi jâ' kita nèka rendhâ? Karna dâi nèka bâdâ sèttong bhârâng sè sangat èagungngaghi bân manossa, sè èpojhi kalabân manossa, tapè èsabâ' nèng è kennengngan sè palèng mabâ. Tana nèka termasuk tana sè kotor. Sè bersè, sè èpojhi bân manossa, èsabâ' nèng è kennengngan sè kotor. Nandhâ'aghi jâ' kita nèka è ajunanèpon Allah tadâ' artèna. Manabi kita merasa kadhi ka'dinto, "Subhana rabbiyal a'la," pas kita menjiwai, maka nèka nambâ semma' dâ' ka Allah Ta'ala. Nèka è dâlem sujud. Pas lastarè ka'dinto, toju' è antarana dua sujud. Jadi, è antarana dua sujud, nèka toju'na nèka tamaso' rokon. Bâca'anna tamaso' sunnat. "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Dhâ' nèka, nèka ampon ghenna' nèka Allah Ta'ala nèka parèng dâ' ka kita nèka. Tekka pon kita ta' nyo'on rajhekkè umpamana nèng luar salat, nèka ampon èkanto pon cokop nèka. "Rabbighfirli warhamni warzuqni." Nah. Nèka ampon dimma kasèhadhân napa kita nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala è dâlem ka'dinto. Jadi kita bâca'anna tamaso' sunnat. Toju'na tamaso' rokon. Toju'na nèka kodhu tuma'nina, mulai dâri i'tidal, ruku', sujud, nèka harus tuma'nina. Tuma'nina napa? Napa kira-kira tuma'nina nèka? Samporna? Bâdâ tuma'nina nèka ambu sakejjhâ'. Sekedar maca subhanallah. Bânnè pas padâna salat nèka padâna ajâm nèka. Padâna ajâm nyolpè' nèka. Set, set. Nèka ta' tuma'nina, tan. Nèka manabi dhâbuna Ghustè Rasulullah èngghi kanto biqadri subhanallah. Otabâ nèka kalamon èngsèl nèka abâli dâ' ka kennengnganna manabi kita agerra', nèka èngsèlla kan kita abâli nèka. Pabâli ghâllu, buru nèka sè koca' samporna. Sè koca' tuma'nina. Bilâ èngsèlla abâli, manabi kita ruku'a, nèka kan èngsèl nèka sè alèksèr. Dan nèka manabi abâli dâ' ka kennengnganna, nèka buru koca' tuma'nina. Apa, berhenti sebentar nèka, berhenti sejenak nèka relatif nèka. Nèka è dâlem ruku', i'tidal, sujud, toju' è antarana sujud nèka kodhu tuma'nina. Ta' onèng nèka nomor sanapa ampon. Samponna ka'dinto tasyahud. Tasyahud akhir, tasyahud awal nèka sunnat, ngghi. Tasyahud awal sunnat, tasyahud akhir termasuk rokon. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Nèka bâca'anna maso' rokon, tasyahudda toju'na nèka tamaso' rokon. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nèka kodhu èbâca. Samponna ka'dinto, sè saterrossèpon, rokon sè saterrossèpon, maos salawat dâ' ka Ghustè Allah. Salawat dâ' napa? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ta' mabi Sayyidina pon ta' napa. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tapè insyaallah kanto pakai Sayyidina sadhâjâ. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saterrossa panèka sonnat. Ghân ka'dinto nèka sè wajib, sè rokon. Sè saterrossa, "Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim," kantos "fil alamina innaka Hamidum Majid," nèka tamaso' sonnat. Pas sè terakhir tertib. Terakhir salam. Salam sè pertama, atolè nèka sonnat, salamma "Assalamualaikum warahmatullah" ka kanan. Nèka rokon. Ka kacèr tamaso' sonnat. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Pas sè terakhir, tertib. Nèka kodhu tertib nèka dâlem masalah pelaksanaan ka'dinto. Nèka 14 rokon sè kodhu kita laksana'aghi. Dhâddhi, sopajâ napa nambâi kita nèka semma'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasamporna kita salat ka'dinto. Jhâ' dhân-bâdhân akadhi sè èsebbhuttaghi ghellâ'. Nèka bisaos sè bisa padâpa', malar mandhâr bâdâ'â manfaatta pangajiyân è petteng ka'dinto, otabâ è nèngè maghrib ka'dinto, bân amanfaatta mongghu dâ' ka bâdân kaulâ sadhâjâ. Bânnè ghun pèra' kita èkaandi' èlmona, tapè èpraktekkaghi dalam kehidupan kita sehari-hari. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم يسر لنا أمورنا أمور الدنيا والآخرة. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Korang lebbina nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.